Il Perugia è passato Cazzo, in cazzo. vantaggio, rete di Curi su cross da destra di Novellino, niente da fare per Zoppi. Uè, ma tu ancora qua stai? Ma ne hai fatica a Castorama? Mamma, mamma, non lavoro più per Castorama, basta, basta! Lavoro per Leroy Merlin, ricordato, Leroy Merlin. Ma cazzo devo pareggiare? Dai via, dai! Allora, sta cazzo di manica già stirata. Castorama, Leroy Merlin. Ma che cazzo già fa? Io volevo un figlio miele, miele. Invece andando a lavorare, a dove? A Leroy Merlin, Castorama. Non lo so, non lo so. Leroy Merlin o Castorama, ma che già stirata? Castorama o Leroy Merlin? Di Novellino, niente da fare per Zoppi. Siamo all'11° Perugia 1 e Juventus 0 a te la linea. Scusa Totti, questo è l'urlo del comunale di Torino. Ah, va, c'è sta televisione. La notizia che tu hai dato. Che se, è troppo alta, tieni, te che la macchia stirata, tieni. Del Torino. Il Perugia è Ma passato cazzo, in vantaggio, rete di Curi. ancora sta maglietta? Ma no, cazzo, mamma, t'ho detto... Ma cazzo, quella verde, mamma, te l'ho detto mille volte, quella verde, quella col triangolo. Il triangolo no, non l'avevo considerato. Ventolia di bandiere del Uè, guagliò, state accorto come parlo. Perugia è passato Un po' di educazione verso la mamma. A te sta cazzo di maglietta verde, gialla, arancione, paonazzo. Ne hai fatica? Muoviti. Scusa Totti, questo è l'urlo del comunale di Torino che ha preso in questo momento la notizia che tu hai dato. Ecco l'urlo del comunale di Torino. Ventolia Chi di è? bandiere del Torino. Alessio, sali, sali. Ah, della notte. Uè, anzi, ti sta arrivando Alessio. Alessia, madonna. Bene tutti i giorni in coppia, una minigonna cotta, e si mette di rimpetto, proprio di rimpetto a me. Mi rimango là settato, fino a quando sono uscito, e mi metto a fare spicchietto, con l'amica di mamma. L'amica di mamma, oh come mi piace, l'amica di mamma, sarà papace, l'amica di mamma, che farà misa, quando si mette con la camicia, che se ne sono muore, mi scoppia. L'amica di mamma, si fosse mia, l'amica di mamma, a che la fa ridere. L'amica di mamma, mezza spogliata, rinasce che mi ha combinato, che non da me, se mette a me. L'amica di mamma, spregiudicata, l'amica di mamma, m'ha fatto rade. L'altro giorno che emozione, se ci pensi trema ancora. Io mi sono trovato solo con l'amica di mamma. Essa come provocava, che parole stuzzicava. E mi dicette fatti sotto, se io capessi brava a fa. L'amica di mamma, oh come mi piace, l'amica di mamma, sarà papace, l'amica di mamma, che farà misa, quando si mette con la camicia, che se ne sono muore, mi scoppia. L'amica di mamma, si fosse mia, l'amica di mamma, a che la fa ridere. L'amica di mamma, mezza spogliata, rinasce che mi ha combinato, che non da me, se mette a me. L'amica di mamma, spregiudicata, l'amica di mamma, m'ha fatto rade. L'amica di mamma. Hai capito l'amica di mamma, eh? L'amica di mamma. Chuck? Uè, ma tu ancora qua stai? Ma ne hai fatica a Castorama? Eh? Dovevi guardare me, ma... Faticà, muoviti. Anzi, ti sta arrivando Alessia. E scusami, eh. Adesso voglio fare un po' di backstage. Sei bellissima con la maglia di Leroy Merlin, sai? Hai visto? Leroy, Leroy, salvo! Voglio solo fare un secondino. Intanto studia la tua parte, di casa. tesoro. Mamma, tutto a posto? Sì, sì. Guarda, sei bravissima, sei bravissima. Ale, come vanno i nostri ragazzi? Sono fantastici. Ho capito. Sono qui. Cos'è un gatto? Salvo, hai finito? Che tocca Sì, a te. Ho fatto la cacca. Ma io la voglio fare a casa di Paolo. Selezionare queste scene prima che siano pubblicate. Sì, certo.